Последний сложный участок. Сия яхкаш ву. ХӀай, юха волу, вай чу ведаш. Ой, дада, Асап. Нана, кусок, ай, куда аж? О! Россия вели. Мичча дитайча. Вал бакъаса. Эддойник говш, еда яц. Я Россия вела. Машалла. Пока ша Бахсан кӀе дуьйр. Аса бокъан ция вела.